Pea mou hū mai ia, ko ʻetau hoko leva ki he tauʻolunga ʻa e kalasi ʻa e sekelitali. Tala mai ia mei he fasi ʻa e sekelitali. Kia mo tele tauʻolunga ʻikai. ʻIo, haʻu e Tina ko ia. Tuʻu mai ho fasi e Tina. DJ. Tā ko ena, tā ko ena. Tā ko ena, tō atu. Tekiteki kalasi sekelitali ka paʻanga ʻe 6000. Tuʻu mai ho fasi. Kau faifekau, mou meʻa ki ʻolunga fiefia. Maʻu e faingamālie. ʻOua te fuʻu ngāue naʻa ke tō ki lalo, tuʻu maʻu pē. Tuʻu mai DJ. ʻI maʻu pē maʻu e ko e vaʻe, tuʻu maʻu pē San. DJ, ko e ʻi mai foki. Haʻu e fakalata. Ko ia. Ko ia foki. Kalasi ʻa e Sēpeti Mola, Tamano 3470. Tamano 3470. Kalasi ʻa e sekelitali, tekiteki paʻanga ʻe 6000. Tuʻu mai hano fasi. ʻAte ko e hoa ia falava mai. Takua, ʻoi. ʻOfa ʻo ngaahi mali. ʻOi. ʻAtu lea fima. Falava mai talu ʻa Sēpeti. Hoa ʻo e ʻAkita, Tamano 3500. Mai kia tutu e Tamale. Ko ia. Mālō e Tina. Tō atu. Tau ʻunuʻunu atu pē ke tau. Tau e langi kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ili ko eni teuteu mai talu kalasi ʻa Tēvita Mafi. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Mālō e fiefia, kalasi ko eni, Sētali, naʻe tekiteki ko e 6000. Fakamāʻopoʻopo mai ena, fakamāʻopoʻopo mai ʻi tēpile.